Hello loite ho, welcome back to another video. Tunia hi South America continent a um gol lentah tah ho, anaconda mithat thei ho thusim isei diu ahi. Tichun lunglut tah in ana ngai uvin lang, ipi le hiche channel a hi thusim isei masang uvin, first time nahile channel hi like, subscribe le share ana bol dingin ikitem uve. Ahile thusim chu sei pan taute. Hello loite ho, tuni hin Rummy Circle hi offer le reward dimset pumin hung lenglut kit tan ahi. Hiche game hi India 100% a kiphal ahin, nakichim a sum tamtah jong namu thei, reward jong namu thei ahi. Hiche Rummy game hi secure app khat ahin, hiche hi India pumpi a hi crore 1 val kichem ahitai. Hiche game hi akichip dan nahet le nakichim a sum tamtah namu thei ahi. Itiham khat a kichip dan nahet lou le hiche game a kona hi nakitrain thei a, banei cha sum jong tamtah namu thei ahi. Chule hiche Rummy Circle a hin nasum easy thetna, safe le secure thetna deposit nabol thei ahi. Deposit nabolna ding ho chu PhonePe, GPay, debit card, credit card na kona jong hithei ahi. Amasapen a deposit nabolna ahile rupees 2000 na account balance hung kihap be ding ahi. Hiche Rummy Circle hi smooth thetna hin, nalim jong phone a nakimu liu thei ahi. Tichun loite ho, link hi description a kahin koi ding ahin. Hiche link hi namet in lang, nakidownload in lang, ana kichem in lang. Nalut lut le welcome bonus a rupees 2000 namu kit ding ahi. Tichun nomtah in nakichem tan, aban che kit tau hite. This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own. Athusim kipat pat chun Amazon vadung hi akimun ahi. Chua chun pasal khat hi kong neocha sunga hin haithei thu in kicha hen hun in aumin ahi. Adan chu nung langa hi gul tabang ganhing khat in ana del dan ahitai. Ama jong kicha behseh in kong chunga sangpen a chun akaldoh in ahile, anoi langa hiche gul lentah chun ahin del phat chun ama jong upai aneilou phat chun kithi thotho ding tin ama le ama pistol achoi a chun akikap lih tan ahi. Hiche thilsoh gimnei phat chomkhat jou chun Brazil a hotel khat hi akimun ahi. Hiche hotel sunga chun numei khat amin Terry kiti nu hi akimu. Ama hi research bol thil kholgil mi ahi jeh chun, aloi agol ho toh hin hiche Amazon vadunga thil gimnei ho chu khol le dingin, chule documentary film khat tho dingin, aloi agol cameraman, medic team lhingkei in ahung uvin ahi. Hiche Amazon River a gul le tang lentah tah um keu hilouvin, thinglhang mi kidang jat chom chom hi aum uvin. Hiche holoi chu lim kap ding le video shooting bol dinga hi Terry holoi chu hung kigo uva, hung kihoulhah u ahi. Hitia kihoulhah chai chai u chun amaho jong che dingin camera ho akifit uvin, medic team ho kigo lhingset in ahung tauvin ahi. Kong neipa, kong tolpa tehse gunda toh chun akimuto tauvin ahi. Tehse gunda chun aseiyin ahile, ama chun, hiche lampi a hi kache le kavale jing ahi. Nangho jong kapui thei nahiuve. Hinlah tu chunga hi lampi chom khat, achom jep khat, shortcut khat kahe. Ahivang hiche lampi chu gul atam atam ahi. Hinlah poison khat kanei in, imacha nalop thei pouvinte. Chule che uva le kei jong gul man mi kahi jeh chun, kagul tha ho hi kakijoh a, KG a 350 kajoh le sum tamtah kamu hi, langa chu iche diu ahi, imat papa diu ahi gul ho jong atiuvin. Hitichun akinopto tauvin ahile, amaho jong akinopto nau toh kitoh chun, hiche lampi chom vadunga chun ahung kijot phei tauvin, konga chun ahung toudoh tauvin ahi. Ahung hung uvin ahile, akong u chu phutlou chalouvin ahung ot tai. Noi langa pasal khat asol uvin agavetsah uvin ahile, vo noi langa pa jong chu ipi hin suh tam, ahung thi dih chan in akisai den tan ahi. Athi tabang in ana ana kaidoh uvin. Chuphat chun amaho jong hiche oxygen akitoh ho chu aladoh peh uvin, akam chu aga kheu uvin ahile, akam a chun ganhing tabang khat hi ana ladoh uvin ahi. Ama jong ana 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 haidoh na ana in. Hitichun chomkhat chu insunga chun, kong sunga chun alupsah tauvin ahi. Terry holoi chun kinungle a, amipau chu hospital khat a pui ding atiuvin ahi. Hinlah tehse gunda chu anompon, map chu aladoh in, lai ladung a hi thinglhang mi ho jong cheng ahin. Amaho kom jong chu kiche le ajan thei diu ahi. Nungle angaipoi. Che tete diu ahi tin amason ten tuning tauvin ahung chal kit tauve. Phat chomkhat hiche gammang gamgil lah a ahung toi phei phei uvin ahile, avadung lampi u chu thing dimset in akisin, ana kikhah kit tan ahi. Terry holoi chu alungkham lheh tauvin ahi. Ahinlah tehse gunda chun ahin donbut in, lungkham hih uvin, ken dynamite bomb dimset kapoh himem, hiche hi ikam diu, ihal den diu, palai lha diu, ima che thotho diu ahi tiuvin. Asei ma bang chun ama chu hiche bomb ho chu aga kamsah uvin, hiche thingbang kigen chah kheh chu bomb a chun asesah tauvin ahile, apahlah jeng tan ahi. Ahinla hiche bomb in ana se khah na chun gul te chenna ana sukha tan. gul noute, anaconda noute hi dimset chu hiche kong sunga chun aum jeng tan ahi. Khat ho loi chu akicha uvin, ipet kha uvin te, ichu kha uvin te atiuve. Hinla Tehse Gunda chun lungkham hih uvo, agu umlou ahi bouve chu hi, imacha nalo pouvin te tin, gul ho chu akapdoh tauvin, asutheng tauvin ahi. Ahinla hitia kiseimo pet tah chun lampia ajah dinga ahin kipoh thao barrel tamtah ahin choi u chu ana khilha tan, ana kilih lha tan ahi. Tehse Gunda chun adel in ahile, ana ana in barrel khat chu akimat khah na ana in ahi. Thao mantam toh litre khat a 110 aval toh. Hiche barrel khat seh seh chu lhinglou diu ahi chu ahet tauvin ahi. Chuphat chun Terry holoi chu alungkham kit tauvin ahi. Ahinla Tehse pupa chu, che thotho diu ahi, ilhunna chan chan u ilhun phot diu ahi tiuvin aman hiche kong chu ahin tol in ahung kimat tol jen jun kit tauvin ahi. Hitichun ahung kitol tol tauvin ahile, phat chomkhat jouvin akipatna langa isei u kong sunga pasal khat kithana mun chu ahung lhung kit tauvin ahi. Amaho jong ave uvin ahile kidang asa lheh uvin ipi ti ham tin akidong to uvin ahi. Asunga chun ache uvin asunga manchah um jouse chu banei chan ahin kilahdoh tauve. Khatpa chu a-ehsoh behseh in, natoh pet tah chun akilepdoh in, athah in ache in ahile, vo karah aning langa gul khat in anaconda chu ana vet lhih kei dan ahi. Ahin man in, ajel chah kheh tan ahile, aham thei tapon, apengbut tapon ahi. Hitichun amaho loi hetlou kah chun hiche gul chun hichepa chu anedoh tan ahi. Nilhah lang hita, aloipa la hung kile mong mong talou, Terry chu alungkham tan ahi. Aloipa cameraman pa chu alungkham in, iga vet ding ham tin asei in ahi. Ahinla Tehse Gunda chun akham in, che ngai hih e, nangni jong nathi hon ding ahi. Gul in, gulpi chun atha ahitai. Hiche gul chu matna ahinga kijoh a sum tamtah mu ding kati, imat diu ahi. Mi atha tha jeng ahi tin aloi teni ho chu ahetsah tan ahi. Ahinla Terry holoi chu alunghang uvin, nang gul man dinga hung kahi pouve keiho hi. Hilai hi documentary film bol dinga hung kahiuvin, kasei u nabol u le kakile diu ahi tiuvin, hinla kile ding ati uva le lampi aholmo uvin gammang lai jeh chun upai anei pouvin ahi. Hitichun ama thusei, Tehse Gunda thusei chu angai phot tauvin ahi. Ajing jingkah hin Tehse Gunda chun pistol khat ahin kisahdoh in, force in ahin bol tai khat holoi chu. Tuni le gul imat diu ahi, koima chan akilep thei lou diu ahi, akilep lep kakap lih ding ahi tin ati tan ahi. Chuphat chun jan hin khui tabang hi akoi uvin. Hitichun gul anaconda chu achang tauvin ahi. Gul jong ahung o tan ahi. Akidelpi uvin ahile gul chu ahat behseh in kong chu aloh chavei jeng tan ahi. Hiche gul lentah chu akipei jing in ahile insunga um ho, kong sunga um ho chu banei chan ahin jep kha tan, akile karah jeng tauvin ahi. Hinla Tehse Gunda chun ahinga mat ding atin, crossbow ho pouvin aga kap in ahile, athi nai pon alhei lele jeng tan ahi. Terry chun gul chu meithal a kap lih in atile Tehse Gunda chu anom pon ameithal asah lhah peh in ahi. Ahinla hi avai gei tan gul in aloi ho chu banei chan athat tai. Ahing chengse chu hiche Tehse Gunda chun pistol in asuhtoh in, nang jong na ijat le kakap lih ding ahi tin, hiche Terry toh chun aloi ho cheng chu pistol a chun aman den uvin, gul anchah dingin ahen tup chet tan ahi. Ajing jingkah hin nomtah in Tehse Gunda chu kong chunga chun atou nopsel in nilhah kidelpi teni chu ahen tup chet in twi lah a chun alehlut in gul anchah dingin akoi tan ahi. Khat holoi chun ahing chengse chun aloi teni kibolna chu avet jou lou jeh chun Tehse Gunda chu atha ding atiuvin ahile guhthim a abol vang u chun ahedoh kit thotho uvin ahi. Ahinla chekha chun twi lah a um teni chun ajamdoh man lhon tan ahi. Hinla gul chu ahung kit tan ahile aman jong gangchal a twi a kona chu hung chopdoh ding atin kong lang chu ahin del lhon tai. Hitichun numeinu Terry jong chu meithal chu akisahdoh in gul chu kap lih ding ati kit tan ahi. Ahinla Tehse pupa chun akham kit in ahile gul chun hitia kidel lhon kah chun aloipa chu akol chah kheh tan ahi. Terry jong aven ahile avel aval behseh in gul chu sniper a chun akap tan ahile gul chu akisukha in ajam tan ahi. Tehse Gunda chun hiche gul hi ahinga mat ding kiti ahi, nang nakap lih tin numeinu chu angoh in, numeinu chu khatvei khen poh lah in ameithal chu alahpeh tan ahi. Numeinu chu kap lih ding ati tan ahi, ahinla chupet tah chun anung langa hiche kipatna langa kisukha pa chun ahin huhdoh in, hiche mi phalou pa chu twi lah a chun alenglut jeng tan ahi. Cheu chun amaho jong nana kisukhom uvin, konga kona in lang kile ding ati tauvin ahi. Hitichun ahung toi toi uvin ahile mun khat a hin ahung kinga kit tauvin ahi. Gammang lah a um pet u hin, amaho lang hiche mi phalou pa chu thi ta tia nom tah a um pet u hin anung langa pat in ahung chomdoh kit in, hiche Terry le aloipa cameraman pa chu ahin khen lhu in aman tan ahi. Hitichun hiche Tehse Gunda chun Terry le aloipa cameraman pa chu aman kit tan, gul thangin anchah dingin akoi kit tan ahi. Hitia abol bang chun anchah chun akoi in ahile gu lentah chu ahung kit tan. Terry teni loicha chu ajel in nehdoh ding ati tan ahi. Tehse Gunda chun guhthim in ave in, gul chun khat teni chu ajel chah khe tai, alai a um tai ti ahet phat chun len chungnunga do chu asat lha tan ahile, len chun gu lentah chu aman tan ahi. Thalpi in akap kit in ahinga mat tete ding atin ahi. Ahinla gul chu ahat behseh in akitom kah a ajeng tan ahile, lenthang chu ahin jep keh tan. Hiti chun Tehse Gunda lang chu ahin jon in ama chu bolchah ding ati tan ahi. Gul chun hiche Tehse Gunda chu del kitin ahin del tan ahi. Tehse Gunda jong hung jam touvin ahile, akan atapoi. Angong ngai tah pehpeh in ajel chah khe in. Hiti chun alu a kon chun kangchan aval lhum tan ahi. Gul in hiche Tehse Gunda anehdoh peh chun Terry teni chu ana kisut lhon in ana jam go lhon tan ahi. Gul in ahin del kit tan, amani jong gangchel in inchung langa chun ahung jamdoh lhon tan ahi. Vangphat umtah in insunga chun thao dimset ana um in ahi. A barrel barrel in asung lha in mei ahal den tan, gul thina chun abol tan, ahung jamdoh tan ahi. Hinla gul lang chu ahung jam in ahile, hiti chun meikong hen hun chun vadung lah chun alenglut khom tauvin ahi. Hiche anaconda chu mei akong vang chun athin nai pon, Terry chu tha ding, nehdoh ding tin ahin del kit in ahi. Hitia nehdoh ding agot laitah chun anung langa cameraman pa chu ahung in, heichan alol tah ahung tuh tanpeh tan ahile, achainan gul chu athi tan ahi. Gul lentah jong chu anaconda jong chu athat tauvin ahi. Chuna chung chun ami phalou pa jong chu, Tehse Gunda jong chu athi tai. Chuphat chun ahing chengse mi thum amaho chu akisukhom uvin, ahung hung tauvin ahile, akimupi diuva ahung nau thinglhang mi tribes ho toh chun akisuto uvin. Hiti chun documentary film ho chu athouvin, achainan amaho thum cheng chu asohchauvin, in lang ahung kile uvin. Hiti chun thusim jong chu ahung kichai tai.